Сәләм, дуҫтар, мин Салал Заманов, һеҙҙең барығыҙҙы ла Әлләс уйынында сәләмләйем. Үҙ-үҙенә ныҡ ышанған кеше әлләсе һүҙен йыш ҡулланмай, минеңсә. Беҙҙең тапшырыуға килгәндә генә, уйын шарттарына ярашлы ғына ҡуллана был һүҙҙе. Аяҡтарында ныҡ баҫып торған дәртле ҡыҙҙар, егеттәрҙе һәм кескәйҙәрҙе саҡырғанбыҙ. Улар был уйында әлләсе һүҙен ҡулланырмы, юҡмы уйын барышында белербеҙ. Әйҙәгеҙ, һәрбер уйынсы менән Яҡындан танышайыҡ. Тәүге уйынсыбыҙ заманса стилдә яҙылған йырҙарҙы яратмай, уларҙа 75 һүҙҙә бер генә фекер ята ти. Таныш булығыҙ, Рифат Ямлихин, ул йырсы, ҡурайсы, журналист. Һин тәпәй баҫмаҫ борон йырлай башлағанһың тиҙәр, шул ысынмы? Әллә минең э, атай-әсәйләрем шулай ти, мин аны үҙем иҫләмәйем. Беҙҙең уйынды ҡарағаның бармы, яратып ҡарайыңмы? Әлбиттә, ҡарағаным бар, яратып ҡарайым. Бик Үҙ теләгең менән килдеңме? Әйе, үҙ теләгем менән мотлаҡ. Еңәһегеҙме? Әлбиттә, еңәбеҙ. Телде яҡшы беләһеңме? Бик яҡшы беләм, Баймаҡтан бит. Уйын барышында белербеҙ. Алла бирһә. Ауырлыҡтарға бирешмәй, тик алға ғына тигән девиз менән йәшәй Рәсәй һылыуҡайы 2023 Башҡортостан гүзәле 2023 конкурсында ла гран-при яулаусы уңған һылыу Гөлназ Мазитова. Гөлназ, конкурстарҙа еңеүҙәр яулауҙан тыш тағы нимәләр менән шөғөлләнәһең? Конкурстарҙан тыш мин йырлайым, бейейем һәм, әлбиттә, Башҡорт дәүләт медицина университетында белем алам. Киләсәктә, тимәк, табип булам. Табип булһаң, шәп. Беҙ һине күрербеҙ. Рәхмәт. Ҡыуанабыҙ һинең өсөн. Динар Абдуллин, Йылайыр егете, минең яҡташым, Стәрлетамаҡ дәүләт театр концерт берекмәһе артисы, билдәле ҡурайсы, бик күп конкурстар еңеүсеһе, данлыҡлы Түңгәүерҙәр ырыуынан. Рәхмәт. Дөрөҫ әйттемме? Дөп дөрөҫ. Динар, ә бына Түңгәүер ҡурайының ул үҙенсәлеге бармы, нимәлә ул? Хәҙерге ваҡытта бик э, уйнамаһалар да, уның Түңгәүер ҡурайының үҙенсәлеге ул э, нәҙек яғынан э, быяҡҡа киреһенсә уйнайһың инде менә. Нәҙек яғынан. Һәм дә бик күп тын кәрәк ул ҡурайҙа уйнауға, һәм дә күп ҡурайсылар ул ҡурайҙа уйнай алмаған. Ә һин был ҡурайҙа үҙең уйнайһыңмы? Йыш уйнайһыңмы? Йыш, йыш уйнарға тура килмәһә лә, әлбиттә, ул ҡурайҙа мин уйнарға тырышам. Үҙебеҙҙең Түңгәүер ҡурайында. Уйынды шулай уҡ яратып ҡарайһыңдыр. Әлбиттә. Бөгөн еңәһегеҙме? Әлбиттә, еңмәйенсә гел беҙҙең еңеү алда. Түңгәүерҙәр? Түңгәүерҙәр. Алға. Алға, дөрөҫ әйтә. Был команданың капитаны Мирас Юлбирҙин. Йәш ҡумыҙсы, ҡурайсы. Ул да бынамын тигән егет. Был ағай-апайҙарыңды беләһеңме? Күргәнең бармы? Күргәнем юҡ. Күргәнең юҡ, бөгөн тәүгә күрәһең. Эйе. Ә нисек уйлайһың, улар телде белә микән? Эйе. Һинең командаңды еңеүгә улар килтерә алыр микән? Әлбиттә. Һин уларға ышанаһың? Эйе. Командаңа уңыштар. Рәхмәт. Игеҙәктәр, билдәле Минзифа бренды дизайнерҙары Әлфиә һәм Гөлфиәне барығыҙ ҙа яҡшы беләлер тип уйлайым. Бөгөн Әләсе студияһында игеҙәктәрҙең береһе Гөлфиә үҙенең ғаиләһе менән. Таныштырыуҙы иң тәүҙә ғаилә башлығынан башлайбыҙ, сөнки башҡорт Гаиләләрендә элек-электән ир-егет баш, шулаймы? Нариман Ниғмәтов. Егәрле кәләшенең һәр эшендә таяныс булған ир уҙаман. Һеҙҙең улығыҙ Рәсүлде гел күреп барабыҙ, ҡарап барабыҙ, башҡортса оҫта, шәп һөйләшә. Ул ғаиләнән киләме? Әлбиттә, ғаиләнән. Ғаиләлә башҡортса һөйләшмәйенсә, Мәктәптә генә өйрәнеп булмайҙыр тип уйлайым. Бына шундай атай, бына шундай ғаилә башлығы. Гөлфия Хамматова Ниғмәтова. Минзифа брендының этнодизайнеры ҡатын-ҡыҙҙар, ир-егеттәр өсөн стилле, милли биҙәүестәр, кейемдәр тегеү идеяһы ҡайҙан килде? Һаумыһығыҙ. Милли этностильдә кейемдәр тегеү минең студент саҡтан килде тип әйтәйем һәм был миңә бик оҡшай. Күңел талабы. Башҡортостанда ошондай беҙҙең үҙебеҙҙең матур итеп, үҙебеҙҙең э, милли кейемдәрҙе кейеп йөрөү һәр беребеҙҙә лә булырға тейештер тип уйлайым. Шәп. Килешәбеҙ. Рәсүл Ниғмәтов. Фатима Мустафина исемендәге гимназия уҡыусыһы, Таута хәбәрҙең алыштырғыһыҙ алып барыусыһы. Беҙ һине зәңгәр экрандарҙа йыш күрәбеҙ, артабан да күрербеҙ микән? Әлбиттә. Үҙ теләгең менән йөрөйңме? Эйе. Артабан да һине күрербеҙ, йәме? Искәндәр Ниғмәтов шулай уҡ ағаһы менән бергә бер мәктәптә 20-нсе гимназияла уҡый, шөғөлдәре күп. Берәй шөғөлөң тураһында әйтеп китә алаһыңмы? Футболистмын. Футбол уйнарға яратаһың? Ниндәйҙер командағыҙ бармы? Әйе. Ә һин унда кем, ҡапҡасымы, әллә? Нападающий. О, мына бит. Ә командаңда һин капитанмы? Юҡ. Ә бына бөгөнгө уйында ошо команданың капитаны һин. Шулай итеп, уйынға әҙерһегеҙме? Әйе. Уйынсылар менән танышып бөттөк, ә хәҙер уйындың ҡағиҙәһен иғтибар менән тыңлайыҡ. Уйында ике команда көс һынаша. Улар алдында Башҡортостан картаһы. Еңер өсөн баш ҡалабыҙға тәүгеләрҙән барып етер кәрәк. Уйындың төп ҡоралы кәрттәр. Кәрттәргә дүртешәр һүҙ яҙылған. Һәр уйынсы ошо һүҙҙәрҙе командаһына аңлата. Бер минут эсендә команда нисә һүҙ белә, шунса аҙымға күсә. Тамырҙаш һүҙҙәрҙе ҡулланыу тыйыла. Шулай уҡ уйын барышында һәр команда әлләсе ярҙамсы кәртен өс тапҡыр ҡуллана ала. Бәләкәй тәгәрмәс алдан тәгәрләй. Искәндәр, һеҙ ниндәй төҫтәге төймә булырһығыҙ икән? Һеҙ алһыу төҫтә. Мирас, кем беренсе булып башлай? Алһыу төҫтәге команда беренсе булып башлай. Искәндәр, тимәк, һеҙҙең сират. Кем сыға беренсе булып тәүгеләрҙән? Уйынды башлап ебәрә кем? Нариман. Әйҙә. Ай, Нариман. Былай ишетеү нисек һеҙгә? Берәй дуҫығыҙ өндәшкән кеүек булдым. Әйе. Шулай булһа ла уйынды дауам итәбеҙ. Улығыҙ һеҙгә ышана. Һеҙ әҙер, бер минут ваҡыт. 1, 2, 3 киттек. Ҡош. Йорт ҡошо. Тауыҡ. Әтәс. Тауыҡ. Ой. Тағы ниндәй? Күркә. Ҡаҙ. Дөрөҫ, ҡаҙ. Ҡаҙ. Емештәрҙән. Нимәкәй икән? Ҡайнатма. Ниндәй емештән? Ҡайнатма. Әйе, ә ниндәй? Нимәнеке? Сия ҡайнатма. Дөрөҫ. Һауыт. Мейестә борон бутҡа бешә. Ҡаҙан. Ҡаҙан. Сөгөн. Балсыҡтан була. Балсыҡтан. Искәндәр, һин беләһеңдер ул? Балсыҡ һауыттан. Нимәкәй әле? Көпшә. Яҡ. Белмәһәгеҙ, артабан китергә мөмкин. Ер һөрәләр нимә менән? Һөргөс. Трактор. Шул байрамдың исеме шуның менән башлана. Абыҡ. Яҙғы һәм үткәреләр. Һабантуй, һабан. Һабан. Белә ҡал. Ярма. Ниндәй? Бойҙай. Өлгөрмәнек. Тары ине. Рәхмәт. Ултырағыҙ ҙа була. Өс һүҙҙе белдек һәм өсәүҙе белмәнек. Тимәк, командағыҙ әлегә урында ғына ҡала. Мирас, капитан булараҡ, кемде сығараһың? Рифат. Әйҙәгеҙ, Рифат Йәмлихин. Шулай уҡ әлегә шарттарһыҙ бер минут ваҡыт. Һин әҙер, команда иғтибар менән тыңлай. 1, 2, 3, киттек. Беҙ шуға балыҡ тотабыҙ, бәрҙе, юҡ, ошо һикереп йөрөй. Беҙ яланда тей сәскәнән. Сиңерткә. Әйе. Дөрөҫ. Шәберәк, шәберәк, ваҡыт. Беҙ элек ошо етәкләшеп уйнай торғайнар, и йүгереп барып ошо өйҙәбеҙ. Күрһәт, күрһәт, нисек уйнайҙар уны? Ошо етәкләшеп Минең менән торабыҙ. түгел. Етәкләшеп торабыҙ ҙа. Шундай төҫтәр. Ярай. Ярар. Еҙнәй бүләк итә. Бәке. Әйе. Шәберәк, шәберәк. Беҙҙең нимә эшләмәй тип әйтәбеҙ кешегә әгәр ҙә? Баш. Эстәге. Мейе, мейе. Ой, дөрөҫ. Мейе. Беҙгә түләйҙәр. Нимә Кем түләй? алды? Эштән, эштән нимә түләйҙәр? Аҡса. Ну, ниндәй аҡса? Хеҙмәт хаҡы. Хаҡы, әйе. Ну, ниндәй? Беҙ ҡайҙа? Ну, хаҡы тигән. Хаҡы. Эш хаҡы. Бәлки алғаны юҡтыр. Урынына ултырһағыҙ ҙа була. Бер аҙымға алға. Бей! Искәндәр, командаңдан кем сыға? Рәсүл ағай. Әйҙә, Рәсүл. Рәсүл, һин әҙер? Әйе. 1, 2, 3, киттек. Өй хайуаны. Бесәй. Бесәй. Әйе. Шәберәк, шәберәк. Балаларҙы ҡайҙа, Сәңгеләк. Әйе. Аһа. Нимәлә яҙалар? Ҡағыҙ. Башында нимә кей? Мейе. Аҡыл. Аҡыл. Сәс. Әйе. Ҡыҙҙар нимә кейәләр? Күлдәк. Әйе. Нимә ну, яланда үҫә? Бәләкәс. Үлән. Бәшмәк. Әйе. Бармаҡҡа нимә кейәләр? Балдаҡ. Әйе. Ниндәй ҙур Тау. Әйе. Оба. Тау. Күк йөҙөндә нимә бар? Ай. Ҡояш. Һары. Ҡояш. Ҡояш, дөрөҫ. Бесәйҙең, ну, бесәй кем һыу кемәк. Өлгөрмәнем. Өлгөрмәнек, өлгөрмәнек. Афарин. Так, Рәсүл, нисә һүҙҙе белдек икән? Ҡыҙыҡмы? Бик ҡыҙыҡ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ, туғыҙ. Туғыҙҙан берҙе алһаҡ, һигеҙ. Командағыҙ һигеҙ аҙымға. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, Биш. алты, ете, һигеҙ. Афарин. Мирас, нимә тип яуап бирерһегеҙ? Кем сыға? Әйҙәгеҙ, Гөлназ. Гөлназ, шарттарһыҙ ғына бер минут ваҡыт, һин әҙер? Әйе. 1, 2, 3 киттек. Так, артынан. Мына яҙғы ваҡытта ниндәй көн? Таш. Юҡ, мына ҡояш сыҡҡанда ниндәй Йылы көн тип көн. әйтә? Әйе, Йылы. дөрөҫ. Йылы. Мына йәй көнө нимә үҫә баҡсала? Ул ныҡ татлы. Еләк. Икенселәй, мына төрлө, улар төрлө Емеш була. еләкме? Әйе. Емеш еләк. Емеш кенә. Емеш. Емеш еләк. Артабан. Ошо предметты тип әйтһәк, йәй көнө бөтәһе лә бесән алып ҡайталар, машинаға тағып. Ул нимә тип атала? Арба. Әйе, Арба. дөрөҫ. Мына ул Ҡөрьән уҡый, ул мәсеттә Мулла. ултыра. Әйе. Мулла, дөрөҫ. Бына беҙ бөтәһе лә Өфөлә йәшәйбеҙ. Ҡайҙа? Ҡала. Юҡ, беҙ мына, так, нисек әйтергә? Дөрөҫ, Мына дөрөҫ. өй бар, бар. Йорт. Йорт. Юҡ, Бәлки йорттан ирәк ашы. ҡалала ғәҙәттә, Әйе, нимә? ҡалала беҙ кешеләр ҡайҙа тора? Квартирамы? Әйе, икенсе. Фатир, фатир. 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 Булды, булды, бына алып өлгөрмәнек. Афарин. Ултырғанда була урынға. Молодец. Өс аҙымға. 1, 2, 3. Искәндәр, һин капитан. Әсәй. Әйҙә. Һеҙ байраҡта ултырағыҙ, тимәк, һеҙгә ниндәйҙер шартты үтергә кәрәк. Ниндәй шарт икән? Үҙеңде автомобилдә тип хис ит, рулде бора-бора аңлат. Ҡаршы яҡ команда туҡта, светофор ҡыҙыл бит тип ҡысҡырып ултырырға тейеш. Аңлашылды? 1, 2, 3, киттек. Һеҙ рулдә. Ай. Ҡыҙыл, ҡыҙыл светофор. Әйтергә ярай, һөйләшергә Башына ярай. кейәләр, элек уҡығандар. Ошолай йөрөгәндәр. Мәктәптә. Мәктәптә пионер. Дөрөҫ, пионер, шәберәк. Ҡыҙыл светофор. Һеҙ рулдә. Ерҙә, ерҙә ҡара төҫтә. Ерҙә. Туҡта, туҡта, ҡыҙыл светофор. Ҡыҙыл светофор. Шәберәк, шәберәк. Журнал. Аҡбуҙат. Аманат. Күрмәй әле ҡыҙыл светофор. Ватандаш. Юҡ, тағын. Ағиҙел. Юҡ, юҡ, юҡ. Йәштәр журналы. Туҡта, машинаға төкөй. Ҡыҙыл светофор. Тағын бер журнал. Ватандаш. Юҡ, ярар. Ваҡыт бөттө. Өлгөрмәнек. Афарин. Ултырағыҙ ҙа була. Шоңҡар. Шоңҡар журналы, Шоңҡар. Бер аҙымға алға. Мирас, кем сыға командағыҙҙан? Әйҙә. Шулай уҡ шарттарһыҙ. Бер минут ваҡыт, 1, 2, 3 киттек. Мына беҙҙең ғаиләлә, юҡ, инде аңлап тормайым. Так. Бына ошо кешене ниндәй әйтәләр? Бына ул тыныс, ул ниндәй кеше? Аҡыллы. Тәртипле, Тәртипле, әҙәпле. тағын. Тыйнаҡ. Артығын Әйе, дөрөҫ. Тыйнаҡ, тыйнаҡ. Тыйнаҡ, дөрөҫ. Бына мин, нисегерәк аңлатырға дөрөҫөрәк? Так. Һин. Эшҡыуарҙар үҙ-ара нимә төҙөй? Өй төҙөй. Әйҙә, артабан. Юк, инде артабан. Ай. Так, бына өйҙә, ҡыш ҡоно аяҡ өшөгәндә беҙ нимә Быйма. кейәбеҙ? Быйма. Юҡ, юҡ, өй эсендә. Ул бына ниҙән? Сабата. Бәйләйҙәр уны, уны бәйләйҙәр. Нәски, йөн нәски. Йөн нәски. Нисегерәк тағын, дөрөҫөрәк? Йөн нәски. Юҡ, ул нисегерәк? Йә, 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 беләгеҙҙер буғай. Беләбеҙ, иҫкә төшмәй, һәр. Артабан. Ярар. Бына мин ниндәй конкурста ҡатнаштым? Һылыуҡай. Әйе. Булды. Икәүҙе белдек һәм өсәүҙе белмәнек. Командағыҙ әлегә урында ғына ҡала. Искәндәр. Капитан. Асылыҡ, асылыҡ. Әйҙә, Рәсүл. Һин әҙер, һиңә ышаналар. 1, 2, 3, киттек. Һыу булған урын. Әйе, йылға. Шәберәк, шәберәк. Ул, юҡ, белмәйем. Кеше ниндәй була ала? Уҡы. Кеше аҡыллы. Уҡы. Ул нимәкәй ул? Ағас. Ниндәй ағас? Ырыу ағасы. Юҡ. Унан ул ҙур ағас. Олпат, ҡарағас, ҡарағай. Унан нимәлер ҡуйһалар, ныҡ тора ул. Имән. Әйе. Дөрөҫ. Беҙ ҡайҙа йәшәйбеҙ? Өй. Өй. Юҡ, белмәйем. Шәберәк, шәберәк. Өйҙөң ҡара, шаҡмаҡ булған бер нәмәһе. Тәҙрә. Тәҙрә. Әйе. Беҙ кем? Кешеләр. Бөтәбеҙ. Халыҡ. Ғаилә. Ғаилә. Ғаилә, дөрөҫ. Беҙ нимә үткәрәбеҙ? Мәҫәлән, Туй. 31-нсе декабрь. Яңы йыл, яңы йыл. Өлгөрмәнек, ярар. Байрам. Байрам ине. Афарин, Рәсүл. Командағыҙ 2 аҙымға алға атлай. 1, 2. Мирас, капитан булараҡ үҙең сығаһыңдыр. Әйе, үҙем сығам. Әйҙә. Әйҙә, Мирас, алға. Һин әҙер? Әйе. Шарттарһыҙ 1, 2, 3, киттек. Сәстәнделәр. Тараҡ. Әйе. Шәберәк, шәберәк. Сәс. Ай. Ярай, әйттек инде. Тараҡмын. Урманда йәшәй. Хайуан. Әйе. Айыу, айыу. Айыу. Айыу тинеләр. Айыу тинеләр. Нимәкәйне белә инең дә инде? Уҡып ҡара әле. Өҫтә, аҡ ҡына. Болот. Әйе. Аһа, шәберәк, шәберәк. Кешенең аш. Ҡаш. Ҡаш. Әйе. Аһа. Урманда йәшәй. Ҡуян. Энәләре бар. Терпе. Терпе. Аһа. Терпе. Бармы ул бында? Әйе, бар. Ҡайҙа ул? Күрһәт әле. Бына. Өҫтәл. Өҫтәл. Дөрөҫ. Шуны менән сәй эсәбеҙ. Сынаяҡ. Сынаяҡ. Афарин. Ҡолаҡ. Ҡолаҡ. Шәберәк. Булды, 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 булды. Афарин. Нисә һүҙ булды икән? Алтау. Алты. Алты аҙымға алға әйҙәгеҙ. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Искәндәр, кем сыға? Әсәй. Әйҙә. Һеҙ байраҡты ултыраһығыҙ, тимәк, шарт. Ниндәй шарт икән? Аңлатҡан мәлдә ҡаршы команда был бит ҡорот тип йырлап ултырһын. Артыҡ ныҡ ҡысҡырмағыҙ. 1, 2, 3. Ҡорот. Күк йөҙөндә аҡ ҡына була, элек әйтәләр, ниндәй юл? Ҡош юлы. Ҡош юлы. Ҡош юлы. Урманда аташа, ата. Әйе. Минең мына күп эшләһәм нимәм була? Эшләгән кешене. Юҡ. Аҡса. Шундай кешене эшкә алалар. Күп нимәһе булған кешене эшкә алалар. Әйе, әйе, башҡортса. Дәрәжә? Юҡ. Юҡ. Ҡорот яратаммы? Нимәндәй күп нимәһе була, шул кешене эшкә алалар. Дәрте? Юҡ. Күл буйында үҫә ошай һорба. Ҡамыш. Ҡамыш. Әйе. Ҡамыш. Ат. Ай, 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 ат, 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 ат. Үрмәксе нимә эшләй? Әйе. Үрә. Халыҡ, халыҡ нимәләре бар? Шады, халыҡ, Фольклоры. Юҡ, иши нимә әйтә? Яҡ, йыр, ише. Халыҡ әйтә, нимәләр әйтә? Халыҡ. Ярар. Соланда нимә була? Асҡыс менән. Аяҡ. Һандыҡ. Замок. Ише нимәләр шулай була? Сейф. Төптөк, келәт. Юҡ, келәт ине. Башҡорт кейеме. Ҡара төҫтә була, ҡатын-ҡыҙҙар Камзол. кейәләр, юҡ, ише инде. Егеттәр, ҡурайсылар. Егеттәр кейәләр, ҡурайсылар. Елән. Әйе. Булды, булды, булды. Афарин. Бер аҙымға командағыҙ алға. Мирас, һеҙгә шартты үтәргә кәрәк. Кем сыға икән? Рифат ағай. Әйҙәгеҙ, Рифат Йәмлехов. Динар, һиңә генә ҡарайым. Ниндәй шарт икән? 21 йыл уже дуҫбыҙ. Әйҙә. Аңлатыусы һөйләгән мәлдә ҡаршы команда Шайморатов генерал йырын башҡарһын. Беләһегеҙме? 1, 2, 3, киттек. Башҡорттар китте. Мына киленгә беҙ шунан оҙатып ебәрәбеҙ. Нимәне? Һандыҡ. Вот. Атып алдан бара Шайморатов. Һәмәк. Юҡ, бына ҡышҡы йылына ташлайбыҙ хәҙер. Атып алдан бара Көрәк. Вот. Шайморатов генерал. Хайуан, теге батша, урмандың батша теге. Юҡ, беҙҙә түгел, Африка. Икенсе нимә, икенсе нимә эргәһендә? Юлбарыҫ. Бына ҡыҙҙар таға. Эйе. Шәберәк, шәберәк. Ой, ныҡ ҡына һыу эске килә, берәй байрамдан һуң иртәсәк тороп банка менән эсәбеҙ. Айран. Юҡ, банка тултырып ҡуябыҙ ҙа, шунан аҙаҡтан эсәбеҙ. Юҡ. Нимә эсәгеҙ? Тоҙло ҡыяр. Бына белдек хәҙер. Юҡ. Өс аҙымға алға. Берәү, икәү, өсәү. Афариндар. Искәндәр, кем сыға командағыҙҙан? Атай. Әйҙәгеҙ. Искәндәр, командағыҙҙан кем сыға? Атай. Әйҙәгеҙ. Шарттарһыҙ ғына. Бер минут ваҡыт, 1, 2, 3 киттек. Һөйлә, һөйләп була ла. Ул беҙҙә булғаны юҡтыр ул. Беҙ нимәгә ятып йоҡлайбыҙ? Яҫтыҡ, мендәр. Карауат. Карауатҡа. Йомшаҡ мендәргә. Йомшаҡ мендәр. Кем? Һылыуҡай, ҡыҙ. Йәш ҡыҙ. Ниндәй? Матур ҡыҙ, сибәр ҡыҙ. Башҡорт халыҡ әкиәте. Урал батыр. Ҡамыр батыр. Дөрөҫ. Башҡорт халыҡ эпос. Урал батыр. Юҡ. Маян һылыу һәм кем әле? Шуның артығын. Кәүҙә әле нимә тип әйтелә? Бил. Нәҙекәй бил. Ниндәй? Нәҙек бил. Зифа буйлы. Ниндәй бил? Нескә бил. Нескә. Беҙ ҡайҙа йәшәйбеҙ? Башҡортостан. Юҡ. Өфө. Илдә. Республика. Ҡала. Өфө ул нимәкәй? Ниндәй? Ниндәй ҡала? Баш ҡала. Тағы ла ниндәй? Миллион ҡала, ҙур ҡала. Ҙур, өлгөрҙөк, өлгөрҙөк. Ҙур, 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 ҙур. Афарин, аҙымға командағыҙ алға. 1, 2, 3. Мирас, шартты үтергә кәрәк. Кем сыға? Динар ағай. Әйҙә. Байраҡ тултырғас шарт, ниндәй шарт икән? Дөрөҫ яуап биргән кешене маҡтап ал. Маҡтау һүҙҙәре төрлө булырға тейеш. Әҙер, 1, 2, 3 киттек. Ниндәй кейем кейәбеҙ? Матур. Милли кейем. Һеҙҙә бармы ул? Бар. Так, нимә тип әйтәләр? Нимәгә һалма тиҙәр? Кеҫәгә һалма. Кеҫә. Бурс. Ярар. Дөрөҫ түгел, ярар. Так, беҙ бына ҡыуанып әйтәбеҙ. Шатлыҡ. Ой, еңеп ҡайтһалар. Маҡтайбыҙ. Ҡотлау. Еңеүселәрҙе. Бүләкләйбеҙ. Аһа, ярар. Юҡ. Әйбәт, дөрөҫ. Беҙ ниндәй тауҙарҙа йәшәйбеҙ? Беҙ ғорур тауҙарҙа, бейек тауҙарҙа. Так, һеҙ маҡтап булмаҫ инде. Быны белмәйем. Ой. Ярай, артҡа китмәйбеҙ. Беҙ ҡайҙа ултырғанбыҙ? Әй. Ой, ой, ой. Шәберәк, шәберәк, шәберәк. Хотя бы. Ниндәй ҡыҙҙарға нимә тағабыҙ? Ой, алды. Ярай әле бит артҡа китмәйбеҙ. Искәндәр, ағайҙарыңды ҡарап ултырғаныңдыр бит. Бына улай ярамай. Кем сыға? Рәсүл ағай. Әйҙә, Рәсүл. Һәр яңылыш ҡайтарылған яуаптан һуң йонсоған бесәй кеүек мыйылдап ал. Йә, йонсоған бесәйҙе күрһәт әле беҙгә. Шулай йонсой һеҙҙең бесәйегеҙ. Әйҙә, әҙер булһаң, 1, 2, 3 киттек. Яланда нимә күрһә? Бәләкәй. Бәшмәк? Эйе. Емештең төрө. Ҡыҙыл. Еләк? Шулай. Сия. Яҡ. Еләктең төрө, еләктең төрө. Ер еләге. Эйе. Шәберәк, шәберәк. Мяу. Минең ҡулым тырнаҡ, ой. Ой. Шәберәк, шәберәк, шәберәк. Ҡабалармы? Ҡошмо шул? Бөркөт. Ҡош, Ыласын. Ыласын. Бөркөт. Турғай, күгәрсен. Шулай нимә бар? Өкө. Ярай, белмәйем. Мяу. Ҡыҙҙар нимә кейә? Күлдәк кейә. Мин нимә менән түләйем? Аҡса. Ой. Ул кем? Ағай. Ағай. Ҡунаҡ. Ир егет. Нимәлә уйнай? Ҡурайсы. Эйе. Дөрөҫ, ҡурайсы. Мин нимәлә һөйләшә алам кеше менән? Телефон. Телефон. Эйе. Телефон. Булды. Афарин, Рәсүл. Ике аҙымға алға. Бер. Берәү. Һәм икәү. Икәү. Мирас, шарт һеҙгә шулай уҡ. Кем сыға? Мин сығам. Әйҙә, рәхим ит, капитан. Һин әҙер? Эйе. Команда әҙер микән, һора әле? Әҙер. Әҙерһегеҙ? Әҙербеҙ. Әҙер булһағыҙ. Һүҙҙәрҙе аңлатҡанда яуап биргән команда бер-береһенән ҡолағын тотоп ултырырға тейеш. Һәр дөрөҫ яуап ҡайтарған Һайын һайын баш эйеп баш алһындар. эйеп алһындар. Бер-берегеҙҙең ҡолағын тотоп ултыраһығыҙ һәм дөрөҫ яуаптан һуң баш эйеп алаһығыҙ. Бына ҡолағың ҡайҙа? Ҡолаҡ күрҙе. Әҙер? Бер, ике, өс, киттек. Ул Баш эйҙерергә кәрәк, әйҙә, әйҙә. ниҙә башта уйлайбыҙ. Уй. Берәй Эш. Юҡ. Фекер. Маҡсат. Юҡ, берәй ни эшләгәндә, мәктәптә берәй нимә Нимәгә тинегеҙ? Өй эш. Өйгә эш. Өйгә өй эше. Юҡ. Дәрес. Шул өйгә эшләр өсөн нимә кәрәк? Мәсьәлә. Мәсьәлә. Юҡ, юҡ. Нимә уйлатыр кәрәк? Башты эшләтер кәрәк. Шуға оҡшаған. Маҡсат ҡуйыр кәрәкме? Юҡ. Ярар, табан, шәберәк, шәберәк. Сәй. Юҡ. Беләһең һин ул һүҙҙе. Баш эйгә әле. Баш эйгә килә. Башаларға. Ниндәй журнал бар? Ниндәй журнал бар? Аҡбуҙат, Аманат, Шоңҡар. Йән шишмә. Ватандаш. Юҡ, өлгөрмәнек. Ярар, Мирас, ултыр. Төймә ҡуйы һары төҫлө түңәрәктә. Һүҙҙәрҙе һүрәт төшөрөп аңлат. Искәндәр, һеҙгә һүрәт төшөрөп аңлатырға кәрәк буласаҡ, кем сыға? Атай. Әйҙә. Мин һеҙгә һүҙҙәрҙе күрһәтәм, 2 минут ваҡыт, һөйләшергә ярамай, һүрәт кенә төшөрәбеҙ. Әҙер? Бер, ике, өс, киттек. Бүрек, Салават батыр. Батыр егет. Башҡорт. Башҡорт егете. Батыр. Бейеүсе егет. Атай. Һыбай. Бүрек, башҡорт егете, бейеүсе егет. Башҡорт кейеме. Башҡорт батыры. Батыр. Батыр. Урал батыр. Урал батыр. Ҡамыр батыр. Ҡамыр батыр. Һөйләшергә ярамай. Батыр. Герой. Бәлки артабан. Өй, йорт, ҡатлы йорттар, ҡала, тәҙрәләр. Фатир. Кухня. Сәй эсеү. Кафе. Дауам итегеҙ сәйегеҙҙе. Сәй. Һөйләшергә Мәжлес, ярамай. байрам. Тағы төшөрөгөҙ, нисек төшөргә була икән? Аш. Аш эсеү, сәй эсеү, ҡунаҡ саҡырыу. Өҫтәл. Иртәнге аш. Кафе. Өҫтәл. Ресторан. Ашхана. Сәй. Сынаяҡ. Сәй. Сәй табаны. Эх, мәй. Беҙгә әйтһәң буламы? Сәй табаны, тирмәкәй, тағы нимәләр. Беләгеҙ, әйтер инегеҙ күптән. Ашҡа йыйылыу, ҡунаҡҡа йыйылыу. Йылы сәй. Нимә икән ул? Нимә ул? Сәйхана. Сәйхана был. Әкиәт батыры. Әкиәт батыры. Рәхмәт. Командағыҙ әлегә урында ғына ҡала. Мирас, шарт үтәргә кәрәк. Нимә тип яуап бирһегеҙ был командаға? Рәхмәт, ағай. Әйҙәгеҙ. Аңлатҡанда шиғыр кеүек һөйләп аңлат. Ярай. Әйҙәгеҙ, аңлатайыҡ. Бер, ике, өс, киттек. Муллалар унда йөрөй. Мәсет. Мәсет. Аҙан. Анда уҡыйҙар беҙҙең. Намаҙ. Ҡөрьән. Юҡ, шәкерттәр анда уҡый. Бына беҙҙең улар. Мәҙрәсә, Эйе, эйе, мәҙрәсә. эйе. Дөрөҫ, шәберәк. Иртәнсәк торһаң, ошонда иҙәндә йөрөйҙәр, йәнде көйҙөрөп, беҙ уларға һатып алабыҙ ҡапҡан, ҡайҙандыр. Сысҡан. Тағы ишеү нимәләр йөрөй, улар бәләкәй генә күмәк, ябырлай, алға ла алға атлай. Йәнде. Иҙәндә ошо күмәк йөрөйҙәр, беҙ уларҙы шулай баҫабыҙ. Тарахан. Күрәбеҙ, вот. Дөрөҫ, тарахан. Мәхмүт тип беҙ уның көйөн уйнайбыҙ ҡурай менән. Йәйүле. Ҡулында уның Мал көтәбеҙ, беҙ мына йәйгеһен мына һыйырҙар көтәбеҙ. Ул кем була? Мына беҙ Абдулла Солтанов. Ярҙам иттек, көтәбеҙ тип. Шәберәк артабан. Беҙ һөртәбеҙ уның менән өҫтәлдәрҙе. Шунан һуң ултырабыҙ сәй эсергә, ашарға. Сепрәк. Сепрәк тип. Сепрәк ине. Эх, сепрәк ине. Сепрәк. Команда урында ғына ҡала. Искәндәр, йәнә һүрәт төшөрөргә кәрәк. Әллә кәртегеҙ ҙә бар, ҡулланаһығыҙмы? Эйе. Берәүҙе, икәүҙе? Берәүҙе. Бер әлләсе кәртен ҡулланаһығыҙ һәм байраҡҡа ултыраһығыҙ ҙа шартты үтәп аңлатырға кәрәк. Кем сыға? Рәсүл ағай. Әйҙә, Рәсүл. Р хәрефен ҡулланмай ғына аңлат. Килеп сығырмы? Әйҙә, тикшереп ҡарайыҡ. 1, 2, 3, киттек. Унда беҙ Я, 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 я. Белмәйем. Минең менән кем гел йөрөй? Ой, дуҫ. Дуҫ, ҡусты. Дуҫ кеүек, дуҫ кеүек. Иптәш. Әйе, иптәш. Иптәш. А. Белә инең. Ярар. Беҙ нимәкәй эсәбеҙ? Сәй эсәбеҙ. Һыу, ниндәй сәй? Ниндәй? Йылы сәй, эҫе сәй. Йәшел. Йәшел сәй, мәтрүшкә сәй. Үлән Үлән сәйе. Ҡара сәй. Ҡара сәй. Көндөң башында эсәбеҙ. Ниндәй сәй? Иртәнге сәй. Иртәнге сәй. Дөрөҫ. Көн аҙнаһы. Аҙна көнө. Йома. Эйе. Афарин. Мунсанан сыға. Төтөн. Пар. Эйе. Төтөн. Төтөн. Беҙ һыуҙы ҡайҙа алып йөрөйбөҙ? Биҙрәлә. Ҡайҙа сәй ҡайнатабыҙ? Ҡомған. Сәйнүк. Сәйнүк. Самауыр. Самауыр. Эйе, дөрөҫ, самауыр. Булды, өлгөрмәнек. Афарин, Рәсүл, ултырһағыҙ була. Командағыҙ 3 аҙымға алға күсә. 1, 2, 3. Бында нимәлер серләшәләр. Капитан ниҙер уйланы ла. Ярар, һеҙҙең сират еткәс хәл итеп ҡуйырһығыҙ. Мирас. Гөлназ апай. Әйҙә, Гөлназ. Үҙеңде индеец итеп хис ит. Һәр һүҙҙе аңлата башлаған һайын боронғо индеецтар һымаҡ оран һалып ал. Ҡаршы яҡ команда һәр дөрөҫ яуаптан һуң шундай уҡ оран ҡысҡырырға тейеш. Аңлашылды? Әйе. Әйҙә. Всё, килештек, бер, ике, өс, киттек. Бына ул тракторҙа йөрөй, ул кем? Уны нисек тип атайҙар? Тракторсы мени? Юҡ. Шофер. Юҡ, юҡ, бына уны нисек итеп атайҙар? Ул менә нимәне ул? Яҙ көнө нимәне ул? Игенсеме? Юҡ. Әй, комбайнер. Юҡ, ярар. Беҙ менә ул ҙур, оло, ул нимә тип атайбыҙ? Беҙ ҡайҙа йәшәйбеҙ? Илдә ҙур. Ил икенсе Ер рәйҙә. шарымы? Әйе. Ер шары. Ер шары, дөрөҫ. Бына мин сирләһәм йәки ауырыһам, мин нимә эсәм? Дарыу. Әйе. Мин сәсемде нимә менән Тарап. тарайым? Тарайым, танымайбыҙ. Так. Бына ул караптарҙа бар, ул нимә? Елкән. Так, бына мин юғалдым ҡайҙа? Урманда, Әйе. урманда. Урман. Бына минең нимә бар? Алҡа. Ҡарға, алҡа. Ҡарға. Бына ул яуа. Ямғыр. Ямғыр. Әйе. Булды, булды. Афарин. 4 аҙым алға. Берәү, Икәү, өсәү, дүртәү. Кушнаренко. Искәндәр, нимә хәл иттегеҙ, капитан? Ҡулланабыҙ. Әллә сигаретын ҡулланаһығыҙ ҙа, бер аҙым алға. Афариндар, һеҙгә шарт үтәргә кәрәк. Кем сыға шартты үтәп, һүҙҙәрҙе аңлатырға? Әйҙә, капитан. Бөрйән айыуы кеүек олоп аңлат. Бөрйән айыуы кеүек олоп аңлат. Я олоп күрәт әле? Ой, нығыраҡ. 1, 2, 3, киттек. Һыуыҡ. Оло әҙерәк. Айыу бит һин. Ҡыш. Тышта ҡыш. Дөрөҫ, ҡыш. Шәберәк. Оло-оло айыу бит һин. Аяҡ. Үрмәксен. Һөйләргә ярай, үрмәксе, әйе. Һөйлә. Һөйлә, һөйлә. Саба. Ат саба. Ат. Дөрөҫ, һин айыу, әйҙә олоп күрәт әле. Яҙан, ҡәләм. Ҡәләм. Аһа, шәберәк, шәберәк. Ашайбыҙ. Яйлап аңлат. Һөйлә, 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 ҡабла бит. Бар, бар. Һөйлә, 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 һөйлә. Аша, аша, һөйлә. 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 Ашайбыҙ аны. Нимә менән ашайбыҙ? Һин бит айыу йә күрәт әле. Икмәк, дөрөҫ, шәберәк, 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 шәберәк. О, олоп күрәт. Һин айыу, бөрйән айыуы. Нимәкәй, ҡалам. Унда һалма. Булды, өлгөрмәнек. Афарин. 5 һүҙҙе белдек, 3 һүҙҙе белмәнек. Берәү, икәү. Мирас, һеҙгә һүрәт төшөрөп аңлатырға кәрәк. Әллә сигаретарығыҙ бар икәнен дә иҫегеҙгә төшөрәм. Капитан, нисек хәл итәһең? Әллә сигаретын ҡулланаһығыҙмы? Юҡ, ҡулланмайым. Ҡулланмайһығыҙ, һүрәт төшөрәһегеҙ. Эйе. Булды. Кем сыға? Рифат ағай. Рифат. Команда әҙер. 2 минут ваҡыт. Һин әҙер. Һөйләшергә ярамай. Ярай. 1, 2, 3 киттек. Әйҙә, артабан. Артабан. Эйе. Кем? Нимә ул? Ҡолаҡ. Төшөр, Сүмес, төшөр, төшөр, төшөр. Сүмес. Юҡ. Кәмә, что ли? Кәмә түгел. Кәсе. Кәстрүл. Ашайбыҙ. Эйе. Аш. Дөрөҫ. Нимәкәй? Ну? Ашайбыҙ. Эйе. Ашайбыҙ. Ну? Аш. Ну, ҡыҫҡа, ҡыҫҡа. Дөрөҫ. Эйе. Яҡ да артабан. Яҡмы? Артабан. Һөйләшмәйбеҙ. Кеше. Арҡа. Дөрөҫ. Дөрөҫ. Юҡ, артабан. Артабан, брат. Ой. Аһа. Балта. Балта. Артабан. Әйҙә, әйҙә. Артабан. Еп еңел ине, түгелме? Юҡ. Төшөр, төшөр. Аймаҡҡа кире ҡайтырға кис. Эй, бесәнгә. Нимә төшөрҙөң? Шап. Шап, шап. Ҡыҙыҡай. Ҡари. Сәс. Яулыҡ. Яулыҡ. Дөрөҫ, яулыҡ. Тиҙерәк. Шәберәк, шәберәк. Туп. Аҡса, аҡса. Берәмек. Эй. Ай, дөрөҫ. Һум. А. Өлгөрмәнек. Һүрәттәрҙе ҡарап китәйек. Был һум, был бура, был аш, был арҡа, балта, и был һыуытҡыс ине, холодильник. Был яулыҡ. Был ашта нисек, мына өс Яулыҡ. сәҙер, Өс нимәкәй ята ул? Биш бармаҡ тип ошай күрәтәйем тигәнем. Булды, ултырһаң да була. Командағыҙ әлегә урында ғына ҡала. Искәндәр, Өфөгә һынаулы ғына аҙымдар ҡалған. Кем хәл итеп ҡуйыр икән? Әсәй. Әйҙә, әсәй. Ниндәй шарт икән? Оло сер һөйләгәндәй шыбырлап аңлат. Шыбырлап ҡына аңлатабыҙ. Һеҙ әҙер? 1, 2, 3 киттек. Шыйыҡса. Шыбырлап ҡына. Сәй. Ҡорот. Әй. Дөрөҫ. Һау, шәберәк, шәберәк. Беҙ шыбырлап әйтмәк. Урманда йөрөй, мөгөҙө бар. Болан. Болан, болан. Сыҡаға өртөнәбеҙ. Таҫтамал. Эйе. Йыр, йырлағанда нимендәй үҙе була торған йыр кеүек. Көй. Көй. Беҙҙең халыҡтың ниндәй нейе була? Кейем. Йола кеүек. Юҡ, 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 яңылыш аңлатам хәҙер. Бәлки һалырһығыҙ ситкә? Юҡ, хәҙер. Кешенең бер нәмәгә өйрәнеп китһә нимә була? Насар. Насар. Ғәҙәт. Ғәҙәт. Егеттәр ҙурайғас кемде ала? Кем ала? Кәләш. Кәләш. Башҡорттарҙың йорт боронғо. Тирмә. Өлгөрҙөк, афарин. Ете һүҙҙе белдек. Берәү. Өфөн үтеп киттеләр. Икәү. Өсәү. Шулай итеп, бөгөнгө уйыныбыҙҙың еңеүселәре Искәндәр һәм уның командаһы. Ниғмәтовтар ғаиләһен ҡотлайым һәм киләһе осрашҡанға тиклем хушлашам. Һау булығыҙ, осрашырбыҙ, һау сәләмәт тороғоҙ. Woo!